Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve bir saat devamında studiyamızda soñki haberlerni muzakere etecekmiz. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağa ve layk qoymağa unutmañız, bu bizim haberlerimizniñ daa da çoq insanlar tarafından körünmesine ve seyir etilmesine imkân berecektir. Malüm olğanı üzre, biz YouTube saifemizde ve umumen alğanda ATR telekanalınıñ yayınında şu zamanları Zaman informatsion programmaları ve informatsion-analitik Prime programmalarını yapamız er kün. Er kün bir qaç Zaman informatsion ve bir saat Prime programmasınen siznen beraber soñki haberlerni muzakere etmege tırışamız. Ve bu haberlerniñ çoqusı, elbette ki, Qırım ile alâqalı ve Qırımnıñ içerisinde yüz bergen adiseler ile alâqalıdır ki, malüm olğanı üzre, soñki vaqıtları rus işğalcileri qırımtatar halqına ve qırımtatar halqınıñ faal temsilcilerine binaen repressiyalarını şiddetleştire. Bu repressiyalarnıñ şiddetleşkeni çoqlaşqan tintüvler nıñ meydanğa kelgeni ile körünmekte, sayğılı arqadaşlar. Malüm olğanı üzre, keçenleri işğal etilgen Qırımda beşinci mart künü, yañlışmasam, kütleviy tintüvler olıp keçti. Canköy ve Bağçasaray rayonlarında neticede sekiz vatandaşımıznı rus işğalcileri tuttılar ve olarnı adet üzre terrorizmde ve ekstremizmde rus işğalcileri qabaatladı ve apiste bulunuv müddeti belgilengen soñra kene de olarnı Başqa siyasiy mabuslerimiz kibi, yıllarca apis cezasına çarptıracaqlar ve bu, ne yazıq ki, on yıldan berli devam etken tendentsiya. Bunıñ yanı sıra, elbette ki, qırımtatar Qurultay delegeleri, Qırımtatar Milliy Meclis azaları, yerli Milliy Meclis azalarına binaen de basqılar devam ete ve bugün, ne yazıq ki, bizler pek hoş olmağan habernen uyandıq, Rus işğalci quvetçileri saba qırımtatar faali, Qurultay delegesi Edem ağa Dudakovnıñ evine tintüvnen basıp kirdi. Bu aqta Qırım birdemligi teşkilâtı bildire. Olarnıñ qayd etkenine köre, tintüv saba saat yedide başladı, rus işğalci quvetçileri qoradan atlap, qoralarnı açtılar ve evge kirmege başladılar, bunen beraberlikte cam qapını qırdılar ve içerige kirmege tırıştılar. Evde tintüv ötkerilgeninden soñra işğalci quvetçiler Edem ağa Dudakovnı FSBniñ merkeziy idareciligine alıp ketti. Evde kene daima olğanı kibi em mağazlarnı, em garajnı, em de çeşit türlü farqlı odalarnı, çekmecelerni rus işğalcileri qarıştırdı. Edem Dudakovnıñ evinde protokol tizdiler, amma qorantasına kopiyanı bermediler, dep bildire Qırım birdemligi teşkilâtı. Edem ağa Dudakovnıñ ömür arqadaşı onıñ yanında, işte, ilâclarını bergenini qayd etti, çünki Edem ağanıñ şeker hastalığı bar ve yürek yüksek gipertonik hastalığı mevcut olğanını da bildireler. Amma şimdilik alınğan haberlerge köre, daa nasıl madde boyunca Edem ağa Dudakovnı qabaatlağanları ve ya ne sebepten onı tutqanlarına dair bir de bir bilgi FSB işğalcileri açıqlamamaqta. O sebepten biz şimdi soñki haberlerni, aktual haberlerni bekleymiz. Amma malüm olğanı kibi, Edem ağa Dudakovğa qarşı bu yapılğan ilk böyle basqı degildir. Zaten Qırım işğal etilgeninden soñra faal bir şekilde Hususan, Qırımnıñ medeniy miraslarına qarşı ruslarnıñ yapqan, demek, yamanlıqlarını, yapqan basqılarını Edem ağa Dudakov daima aydınlatqan insanlardan biri edi ve hususan Hansaray meselesi etrafında da çoq çalışmalar yapqan Edem ağa Dudakov daima farqlı yayınlarğa çıqıp, daima rus işğalcileriniñ yarımadada yapqan basqınlıqları aqta tarif etken insanlarımızdan faallerimizden ve qırımtatar halqınıñ sadıq evlâtlarından biridir ve şimdi oña qarşı rus işğalcileri bu kibi basqılarnı kerçekleştirgenini aytmağa mümkün. Bu ve diger meselelerni biz Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen bugün qırımtatar tilinde laf etecekmiz. O bizle canlı yayında. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hepinimizde hayırlı aqşamlar olsun. Siziñ Edem ağa Dudakov ile alâqalı soñki haberleriñiz neden ibaret? Belki de sizde daa çoq bilgi bardır. Buyurıñız. Şimdi haberimize köre, Edem Dudakovnı saba evinde tentüv yapqan soñra, işte, Aqmescitke FSBniñ ofisine alıp gittiler. Eki-üç saat evelsi alğan haberimize köre, onı azat şimdi bıraqtılar ve evine kelip çıqtı. Men bir yarım saat evelsi kendim gözlemiştim bu Feysbukte cemaatqa kendi teşekkürlerini bildire ve insanlar, ebet, onı soradıqları içün işte böyle seslendi. Geçmiş olsun, amma añlaşıldı ki, Edem beyge birinci sefer kelmeyler, endi ekincimi, üçünci sefer. Bu bazı diger inceliklerine böyle daa haberimiz yoqtır, çünki bilesiñiz, orada böyle yaqalanğan kişileri böyle boş bıraqsalar da, amma çoq kontrol eteler, kim telefon açtı, ne soradı, nasıl, başına daa bir zorluqlar çıqmasın deyip. Ögreniriq, elbet, bu künler içinde. Siziñ fikiriñizce, bu yüz bergen tintüv, hususan Edem ağa Dudakovğa qarşı ve diger bu ay içerisinde yapılğan kütleviy tintüvler, kelecek bu Rusiyeniñ seçimleri ile bir de bir şekilde bağlı ola bilemi? Çoq şeylere maña köre bağlı. İşte bu cenkiñ ketişatqanına bağlı, çünki ne qadar orada Qırımdaki ruslar tarafından çalışqan medialarda böyle rusların durumını çoq sağlam olğanını añlatmağa tırışsalar da, amma cenk zor kete, ruslar içün de çoq zor kete ve insanlar, oradaki yaşağan insanlar da çoq düşüncedeler, çünki oraya kelip yerleşken ruslar mıtlaq oradan kendileriniñ keleceklerini düşüneler. Biz de buradan açıqtan söyleyik, iç orada yaşamasını devam etmege düşünmesinler, episini oradan temizleycek. İşte olarnıñ qorquları bar, oları biraz böyle raatsızlarını biraz azlaştırmaq içün. Aynı zamanda Ukrainanı beklegen yüz biñlerce kişiler bar, olar çoq böyle quvanmasınlar deyip, qırımtatarlar daa ziyade kendi topraqlarını terk etsinler, oradan gitsinler deyip, daa çoq böyle basqınlar yapıp, insanların yüreklerinde qorqu çıqarmağa tırışalar. İşte çeşit türlü faktorlar burada bu tentüvlere bağlı ve olarnıñ içinde saylavlar da bar, çünki insanları qorqutıp, saylavlara biraz ziyade çıqqanlarını düşüneler, onı isteyler ve işte o sebepten soñki vaqıtte qırımtatarlarnıñ evlerine bu basqınlar çoqlaştı ve siz de söylediñiz bunı, 5 mart künü sabadan 10 kişimizin evlerine keldiler, Bağçasarayda yaşağan qırımtatarlarnıñ evlerine, Canköy, Canköy rayonındaki yaşağan kişileri. Soñ 10 kişiden alğan erkeklerden beşine o hapiste qaldırdılar ve qabaatlamaq içün endi uydurdılar ve beş kişimiz, olarnıñ içinde Enver Halilayev, Nariman Ametov, Ali Mamutov, Vahid Mustafayev ve Arsen Kaşka degen arqadaşlarımıza şimdi 2 ayğa qapadılar ve añlaşıldı, mahkeme davasını açtılar ve bu kişilerimizi kene de terrorist böyle örgütlere bağlı eken deyip bunı suçlamağa tırışalar. Bunı da yapacaqlar. Bu beş yaqalanğan kişiniñ içinde, siz söylediñiz, Alem, bu Arsen Kaşkanıñ o künü de, işte ekinci kününe apayı işte daa bir bala taptılar. Altıncı bala bu qorantada dünyağa keldi ve oğlu da, oğlu, ebet, yañlışmasam, adını da Amza qoydı. Amza, e. E, ne yazıq ki, dünyağa kelgeniniñ bir birinci kününden babasına asret qaldı bu bala, amma ümüt etemiz ki, balaban, yani büyükleşmege yetiştirmeden babası evine qaytır. Ya mına, Refat ağa, bu seçimler aqqında aytıp keçtiñiz de, şunı soraycaq edim, mına siziñ bilgileriñiz ve malümatlarıñızğa köre, qırımtatarlarnı hususan bu seçimlerge barmaları içün Bir de bir basqılar farqlı çalışma yerlerinde, ne bileyim, universitetlerde, mekteplerde ve ya farqlı sözde devlet müessiselerinde insanlarnı çağıralarmı, celp etelermi bu seçimlerge ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ bu mesele boyunca pozisyonı neden ibaret? Biz bunı insanlarımıza añlatmağa tırışayıq, çünki olarnıñ qanunlarına böyle esaslansaq, olarnıñ qanunlarında da insan eger saylavlarğa varmasa, qoşulmasa, böyle ceza etmege hiç bir türlü qanunlarda böyle yolları yoq. Ve insannıñ haqqı, istese varır, istese varmaz. Amma, elbette, insanlar buña baqmayıp, kene de qorquları, qorquları bar insanların ve bu qorqularına işte böyle esaslanıp ya da qorqularına çoq böyle diqqat etip, ille varalar bu saylav bölgelerine. Biz insanlarımızğa bu aftalarnen varmamaqnı añlatmağa tırıştıq ve şimdi de bu fırsatnı qullanıp, kene de söylemege isteyim ki, insanlarımız varmasınlar bu saylavlara, iç lekelenmesinler. Çünki bu saylavlar haqsız, bu saylavlar qanunlara qarşı, er bir qanunlara, Ukraina qanunlarına qarşı, uluslararası ya da halqara qanunlarına qarşı ve soñunda daa çoq büyük seçimlerin, işte sözden seçimlerin neticesinde daa çoq orada büyük facialar olacaq kibi körüne bize de. Onıñ içün insanlarımız buña sebepçi olmasınlar ve kerçekten de iç qorqmasınlar. Men bilem, orada işte bu ruslara hızmet etken bazıları bizim toplumımızdan, bizim milletimizden köy-köyden cüreler. Şimdi bazı aldığımız haberlere köre, bazı imamlarımız bu camileri propaganda içün böyle fırsat vermedikleri sebebinden imamlarımıza da böyle basqın etmege ziyade başladılar. İşte bir taraftan kendisine müfti diyen Emirali Ablayev televiziondan, televizion yayınlarından işte Putinni maqtayıp, maqtayıp, hepimiz saylavlara barıp oña qol tutacaq deyip, kendi pozisyonını kösterdi. Amma, söylediğim kibi, çoq imamlarımız buña iç razı degiller, çünki imamlarımız cemaatın içinde yaşay ve her bir, her kün olğan bütün bu zorluqları çoq yahşı em köreler, em kendileri de bu zorluqların içinde. Şimdi biñlerce insanlarımız 2022-nci sene sentâbr zamanında bu mobilizatsiya ilân etilgenden soñra biñlernen erkeklerimiz qorantalarını, ana-babalarını bazıları alıp dışarığa çıqmağa mecbur oldılar. Çoq yerlerde qorantalar böyle paylaştı, parçalandı desem, zayıflendi, çünki oğlanlar kettiler, qartbabaları, anaları kendileri qaldılar. Ya da erkekler kittiler, daa qorantalarını almağa olmadılar, balaları babasız öseler. İşte bu zorluqları köz ögüne almaya kerek. Aynı zamanda bazı böyle soñunacek bir şey yapmayıp oturğan kişilerimizi Rusiyeniñ ordusına aldılar, cenkke yolladılar. Oları orada öldürdiler, ketirdiler burada gömeler, cenazeler yapalar. Bu cenazelerde bazı ruslar propaganda yapmaq içün kameralar ketireler. Balalar oqudığı mekteplerin ya da tehnikumlerin duvarlarına böyle işte hatıra tahtaları ekleyler. Qarıştı bu her bir tarafı da. İşte buña sebepçi olmamaq içün insanlarımız bu saylavlara hiç varmasınlar diye biz onı añlatmağa tırışayıq. Ve inşallah çoq insanlar öyle de yaparlar. İşte bunı daa bir kere de hatırlatmağa istedim. Hatıra tahtası dep ayttıñız da, kördiñizmi keçenleri bu işğalcilerniñ sözde milletlerara komitetiniñ temsilcisi, hain, ihanetçi Zaur Smirnov, demek Qırımnıñ farqlı Sanki dersiñ mana taşımağan köylerniñ isimlerini Ukrainağa qarşı cenkleşken rus qatilleriniñ isimleri ile deñiştirmege teklif etken ve bu teklifni işğalcilerniñ bazı temsilcileri de desteklegenler. Zaten bundan evel de bir qaç teklifler bar ediler. Mına siz buna nasıl qıymet kesesiñiz? Men buña bir seslenmiştim Telegram kanalımda. Başqa yerlerde böyle kendi fikrimi añlatmıştım. Belki de şimdi bizi şimdi gözleyen teleseyircilerimiz belki bu qaynaqlardan biraz ögrenmiştiler. Eger ögrenmemiş olsalar, hatırlatam. Şimdi baqıñız, insan ne dedi? Dedi, bazı isimler o qadar böyle damsız da, Abrikosovka, Kalinovka, Ve bu isimleri, bu adlara ana bu spetsialnıy voyennıy operatsiya ya da cenkte öldürilgen qaramanların adlarını bu köylerge verebiliriz deyip, böyle kendisiniñ pozisyonını kösterdi. Aptal, o qadar aptal kişi ki, çünki bu Abrikosovka, Kalinovkaların tarihiy qırımtatar isimleri bar, adları bar. Neden bu adları qaytarmayıp, şimdi böyle köylerge damsız adları, ebet, damsız adları, gerçekten de damsız adları, çünki hem tatlı adları, qırımtatar adları 1944 seneden sürgün eten soñ ruslar, Moskova, hepisini deñiştirdi. Ve bu kişi şimdi dey ki, cenkte qaraman kendilerini köstergen kişileri adlarını, öldürilgen kişilerin adlarını bu köylere vereyik. Ana-babañıñ adlarını qoy olarnıñ adlarınen. Bizim köylerimize birisi kendi bulaşıq pis parmaqlarınen uzanmasın. Qaytqan soñ bütün bu adlar yerine kelecek, qırımtatar adları olacaq. Bütün bu pis tahtalar oralardan tüşürilecek. Çünki orada adalet tiklenecek. Adalet tiklendiği vaqıt bütün haqsızlıq oradan silinecek. Buña hepisi emin olsun. E, işte bunı soracaq edim. Aqiqaten de ümüt etemiz ki, bu sözde isimler çöplükke bıraqılacaqtır, amma olarnıñ olması içün, böyle olması içün Ukraina tarafından faaliyetlerniñ ve areketlerniñ yapılması zarur ve bu areketler sırasında niayet toponimika ile bağlı qanun leyhasınıñ ve leyhalarnıñ qabul etilmesi. Şimdi bu meseleniñ çezilüvini nasıl seviyede bilgenimizge köre Milliy Meclis Qırımtatar Resurs Merkezi ile beraberlikte bu mesele etrafında çoq faaliyetler zaten alıp bara, amma bir de bir resmiyleşme ne vaqıt ola bile sizce? Burada da, burada da bazı zorluqlar var, amma yaqın zamanlarda birinci 100 adlar yerine kelir. İstediğimiz kibi yüzlerce degil de, çünki burada da bazı qanun boyunca çalımsızlıqlar bar. Hatırlatayım, bizim bütün bizi şimdi gözleyen kişilerge, 1944-nci, 1948-nci sene aralarında bir 1375, belki biraz yalnışmıştım, amma o qadar fazla yalnışmadım, işte 1370-ten ziyade, 1370-ten ziyade qırımtatar adları deñişilmişti. Ve, elbette, olarnıñ çoqusı yerine qaytışı kerek ve onıñ etrafında çalışıyıq. Bu dekommunizatsiya sebebinden 73 adı artqa qaytmıştı. Ebet, Qırımda bunı çoq duymadılar, çünki Qırımda hepisi ruslarnıñ qolunda ve olar şimdi biz bu qırımtatar adlarını orada qullandırmağa mehanizmemiz yoq, çaremiz yoq. Ve şimdi bu mayıs ayınacıqta daa bir yüz, yüze yaqın. Yeni qırımtatar adla, yeni degil de, eski tarihiy qırımtatar adları da yeniden tiklenir. İşte ne olsa da endi bir 170, 180 qırımtatar adlarını tiklerik. Soñ digerlerine de yavaş-yavaş. Amma şimdi ruslar orada istedikleri, bir taraftan bir million kendi kişilerini ketirdiler, oraya yerleştirdiler, bir million. Orada aynı zaman böyle basqınlar yapıp ya da rusların ordusına insanlarımızı alacaq sebebinden biñlernen insanlarımız Qırımdan çıqtılar, Qırımnı terk ettiler, bizim sayımız daa çoq azlandı. Ve şu arada da işte böyle aptallar meydana çıqalar da ve bu köylerge cenkte öldürilgen rus ordusını, rus ordusında qaramanlıq köstergen kişilerin adlarını vereyik eken. Varsınlar kendilerin bu Voronej, Saratov, bilmeyim, Râzan, başqa yerlerine de orada versinler kendi adlarını da, bizim topraqlarımıznı da tez-tez temizlesinler ve orada kendilerine qırımtatar deyip de oları destek etecek kişiler de olarnen beraber ketebilirler. Yani menim añlağanıma köre, şimdi qırımtatar adlarınıñ qaytarıluvı bu Ukrainanıñ dekommunizatsiya qanunı çerçivesinde yapılğan faaliyetler ve degeniñizge köre yüzge yaqın qasaba ve köyniñ, demek, isimleri deñiştirilecek. Yoq, dekommunizatsiya o yapılmıştı, şimdi zaborona rossiyskoy imperskiy politiki ya da bu rusların bu imperialistik siyasetin imperializm siyaseti ya da bu, çünki orada çoq şeyler yap, amma deyim da, burada da bu meseleler biraz böyle işte davalı demem, amma biraz qanun boyunca kete de, qanunı qabul etmesi o qadar çoq qolay degil ve bir kereden bütün biñden ziyade isimleri qaytarmağa şimdi becermeycek. Amma yüzlerce yavaş-yavaş, adım-adım ketecek. Bunıñ endi başqa artqa qaytması yoq. O sebepten bu Kalinovkalar, Abrikosovkalar da hepisi kendi, misal içün, Abrikosovka, eger men yañlışmasam, Nayman eski adı. Kalinovka, eki dane Kalinovka bar. Birisi bu Aqmeçit rayonında, Çernomorskiy degen rayonda. Birisi de bu Yedi Quyu rayonında, Lenina rayonında. Ve elbette bu eki köyün de böyle tarihten qırımtatar isimleri bar. Şübesiz, yani ümüt etemiz ki, azından kene de başlana ve çoqusına kelir. Bu, siziñ fikiriñizce, qabul etilgen tamır halqlar leyhası çerçivesine de kirmesi mümkünmi? Yani böyle bir zaruriyet barmı? Çünki eñ azından biz artıq tamır halq olaraq Ukraina qanunları boyunca belgilengen olsaq, bu topraqnıñ aslı halqı olaraq bu işlerni qolaylaştırması kerekmi bu qanun asılda? Şimdi o qanunlarda böyle mehanizmler bar, amma bazı noqtaları da noqtalarını yerine ketirmege keregi var da, çünki bu qanunda kösterilgen mehanizmleri qullanmaq içün Qırım azat etilişi kerek, çünki adlarını deñiştirmek mehanizmler oradaki yerli şuraların ve rayon şuraların işte pozisyonı da seslendirilişi kerek. O sebepten biz burada qanunları deñiştirmege biraz çalışayıq da ve bu Rusiyeniñ siyasetini siyasetinen bağlı çeşit Rusiyeniñ izlerini böyle temizlemek içün burada ayrı qanunlar qabul etildi de ve bu qanuna köre deñiştirilecek yüzlerce isimler Qırımdaki yaşayan kişilerniñ razılığını soramayıp deñiştire bilir. İşte biz bu yoldan şimdi bu yoldan devam etecek ve dedim ki, bu yolda biz aşağı yuqarı 100 adını deñiştirmesini azırladıq. Amma orada da bazı tartışmalarımız var. Çünki Ukraina da çoq farqlı. Burada demokrasi bir ülke, amma siyasette de çoq farqlı kişiler var ve rus tarafdarları da az degil. Amma ne olsa da bu yolun, bilesiñiz, şartları ve bu yolun soñu nasıl olacağı belgili. Çünki Ukrainada. Qırımtatar halqı tamırlı halq olaraq tanıldı. Ve misal içün şimdi men bir afta evelsi Viyanada AGİT toplantılarında körüşüvler ötkerdim ve o yerde bütün qonuşqan meselelerimiz, işte birinciden bu siyasiy mabüslerimiz, şimdi eki yüze yaqın qapatılmış kişilerimiz, Qırımda yaşayan kişiler ve olarnıñ arasında 125 qırımtatar edi, şimdi beş daa qoşuldı, 130 kişi oldı. 200 qapalmış kişide ya içeriye bıraqılğan kişilerde 130-u qırımtatar ve o sebepten oradaki toplantılarda birinci sırağa men siyasiy mabüslerin durumını qonuştım. Ekinci mesele, qırımtatar özel muhtariyeti, Qırımnıñ kelecegini ve qırımtatar halqınıñ kelecegi. Bu mesele etrafında da çoq açıqtan qonuştıq. Qonuşuyıq biz aslı bütün bu ulus halqara meydanlarda. Böyle halqara meydanlarda biz qırımtatar halqınıñ kelecegini o qadar şimdi muzakere etmesini o qadar böyle açıqladıq ki, bundan birisi çekinmey ve hepisi farqında ki, Qırım azat etilgende Qırımnıñ statusı, Qırımnıñ kelecegi tek qırımtatarlarnen, birinci sırada tek qırımtatarlarnen bağlı olğanında burada hiç birisiniñ böyle şübesi yoq. Amma bunıñ etrafında çeşit türlü böyle körüntüler bar, işte, çeşit türlü fikirler bar ve onıñ etrafında bizler diskussiya yapa biliriz. Ve üçünci mesele, söylediğim kibi, bu Rusiyeden kelip bir milliona yaqın Qırımda yerleşken kişilerin kelecegi. Ve şimdi mana Viyanada bu 60 ülkeniñ delegasyonlarınıñ ögünde men açıqtan-açıq bu Qırımtatar Milliy Meclisiniñ pozisyonını añlattım. Dedim ki, bu kişilerden birisi Qırımda qalmaycaq. Birisi qalmaycaq. Kimler 27 fevralden başlayıp, 27 fevral 2014 senesi kelip Qırımda, Qırımğa qondılar ve bu vaqtecek orada yaşaylar ya da kelecekleri vardır belki, olar endi Qırım azat etilgen soñ oradan mıtlaq ketecekler, çünki biz kendimizin, qırımtatar milleti kendi kelecegini bu insanların eline iç qoymaz, vermez. Çünki neden keldiler olar? Haqsız keldiler bizim toprağımıza ve yerleşeler. Digerleri ise evelden köçip kelgenleri, eger Ukrainaya, qırımtatar halqına qarşı olmasalar ve kendileri de qabaatlı olmasalar, cinayet yapmamış olsalar, o vaqıt orada yaşaya bilirler. Biz ruslara qarşı degiliz ya da başqa milletlere. Biz haqsız Qırımda yaşayan kişilerge. O 1944 seneden kelip bizim evlerimizde yerleşken ve onlarca senelernen orada yaşağan kişilerni biz endi şimdi unutqan gibimiz. Olar endi eger yeniden böyle cinayet yapmamış olsalar 2014 seneden soñra endi olar orada yaşarlar. Amma 2014 seneden kelip yerleşken hepisi oradan mıtlaq gidecekler. İşte bu meseleleri şimdi Viyanada qonuşmuştuq ve qısmet olsa gelecek afta bu mesele Jenevada da Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ insan haqlarınen bağlı toplantılarda bu meseleler kene de açıqlanacaq. Ya mına şunı soraycam, Refat ağa, Avropa memurları, Avropa siyasetçileri, hususan Ekinci cian cenkni körgen ve bir diktator ne yapa bilecegini bilgen ve viran olğan Avropa, Avropada yaşağan siyasetçiler ve ilâhre bu kibi açıqlamalarnı radikal dep saymaylarmı, yani qorqmaylarmı bulardan? Çünki olarnıñ bazı bir yerlerinde kompleksleri mevcut ve siz demokratik bir ülkesiñiz, siz böyle deportatsiya, sürgünlik yapıp olamazsıñız ve ilâhre degenlerini men misal olaraq eşittim. Siz laf etkeniñiz vaqıt saqıntılarını olar ifade etelermi? Biz qonuştığımız vaqıt deyik ki, biz añlatayıq ne sebepten. Kerçekten de biz böyle olarnıñ böyle narazılıq fikirlerini işitmemek içün deyik ki, biz öyle düşünüyik ki, zamanı keldiği vaqıt ille siziñ ülkeleriñizde insan haqları birinci sırada olsun deyip meydana atlayıp çıqqan çeşit türlü insanlar olabilir ve bizi qabaatlamağa tırışabilirler. Ne, ana, neçün olar şimdi oları Qırımdan çıqaracaqsıñız, neçün olar, ya olarnıñ ne qabaatları bar? O sebepten dedim, şimdi biz añlattığımız vaqıt deyik ki, o sebepten şimdi er bir şeyi açıqlayıq. Bu insanlar 2014 seneden kelip yerleşken kişiler Qırım haqsız işğal etkenini çoq yahşı bileler. Ve Ukraina devletinden soramayıp, men endi qırımtatar halqından demeyim, çünki bize aslı köz ögüne almaya istemeyler olar, Ukraina devletini soramayıp, kelip orada haqsızlıqtan yerleştiler. O sebepten şimdi olar orada qalsalar, çoqluq olaraq olar bütün oradaki çezilecek meselelerde kendilerin oylarını, seslerini qullanacaqlar. O zaman bizim durumumız ne olacaq? Biz daa çoq orada azlaşacaq. Evelden yüzden 13% olsaq edik, şimdi %10 da olacaq, 8 de olacaq. O dedik, o sebepten biz buña hiç azır degiliz ve siz de buña azır oluñız da, evelden evelden kerekli qararlar qabul etilsin ve Avropa teşkilâtlarınıñ faaliyetinde de bu mesele keregi qadar açıqlansın. Şimdiden böyle keskinden yoq deyen kişiler yoqtır, em demezler şimdi. Amma cenk bitken soñ oradaki duruma baqıp, çeşit türlü fikirler ola bilir. Neçün olmasın, eger şimdi mana bu zor durumda Qırımda ne qadar basqınlar olğanını hepisi bile, hepisi. Qırımda ne qadar insanlarımızğa qarşı basqınlar yapıldı, cinayetler yapıldı, ne qadar balalar öksüz qaldı babasından, çünki babalarını qapadılar 13, 14, 15 senelik. Bunı Qırımda bilmeyen kişi yoqtır. Amma buña baqmayıp, bazıları televizyona çıqalar. Ana, işte, dedim ki, kendisine müfti diyen Emirali Ablayev ve dey ki, bu dünyada Putinden yahşı hiç bir türlü padişah yoqtır, dey. Bu dünyada bütün kelecegimiz Rusiyenen bağlı, dey. Bu insan söylediğini añlamaymı? Añlay. Amma öyle bir durumda da işte bunı söylemege bilmeyim, mecburmı, yoqsa bütün aqılları uçıp kettimi? Ve onıñ yanında başqaları da bar. İşte çeşit türlü Şirin, Mirin, bilmeyim. Smirnov. Kod televizyonda çalışqan genç qızlarımız, oğlanlarımız, bularnıñ ana-babaları yoqmı? Olar da farqındalar, bular yalan söylediklerini. Amma işte olarnıñ bugün bu yaşadıqlarına uyğun ola, ya da o qadar qorqup qaldılar. O sebepten men neçün bunı böyle keskinden añlatam? Bize kendimiz haqlı olğanımızı bilgende, hiç bir tarafa endi kelecekte böyle uzanmaycaq, ayrılmaycaq. Qırım bizim toprağımız, Qırımda bizim sesimizden sesimizi ayaq dibine alıp, digerleri istediklerini endi yapmaycaqlar. Biz orada birisine duşman degilimiz, amma bizi duşman olup körip, duşman körip kelip de bizim topraqlarımızğa yerleşken kişiler orada yaşamaycaqlar. Bunıñ başqa variantı yoq. Aytqanıñızğa köre, demek, bu OBSE toplantısında farqlı mevzularnı muzakere ettiñiz, ayttıñız özüñizniñ çıqışlarıñızda ve şimdi bu kolonizator. Orada men tek ayttım degil de, men orada örnek olaraq da bu Baltika devletlerini örnek olaraq, misal olaraq kösterdim. Dedim, baqıñız, dedim, Sovet Birligi 1991 senesi dağılğan soñra, mana bu ülkelerin, Latviya, Litvaniya, Letoniya ya Latviya biz deyik, Letoniya, Litva, Estoniya sıñırlarında yüzlerce biñ ruslar yerleşmişti Ekinci dünya cenkten soñra. Ve dedim, bular vatandaşlıq hepisine vermediler, çünki sebep yoq edi. Ve şimdi bu Avropa Birliginiñ faaliyetinde, Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtınıñ faaliyetinde her toplantıda Moskovanıñ kişileri, rusların delegasyonu mana Latviyada, Litvada, Estoniyada insan aqları, insan insanları ayıralar. Estoniyalı vetandaşlar olalar, ruslar vetandaşsız olalar. Ve dedim, baqıñız, dedim, ne qadar siz çekişesiñiz. Kelecekte Qırımnen da öyle kendiñizni bu durumğa bıraqmañız da, bu meseleni erteden çezeyik. Çünki uluslararası ya da halqara qanunlara köre, eger añlamayan soy olsa, mejdunarodnoye pravo, uluslararası qanunlara köre, cenk vaqtında toplumları, insanları mahsus deñiştirmek, yerleştirmek, bir yerden bir yerge sürmek yasaq, cinayet sayıla. Ve eger bir toprağını işğal etken devlet oraya ketirip kendi insanlarını yerleştirse, bu da haqsız sayıla, tanıla ve cinayet olaraq tanıla. O sebepten şimdi Rusiye cinayet yapa, kendi insanlarını ketirip Qırımğa yerleştire. Amma bu insanlar da kendileri cinayet yapqanlarınıñ farqında, olar bileler. Amma inandılar işte Moskovaya, dersiñ ki, Qırım endi bütün bu dünya duruncek Rusiyeniñ sıñırlarında olacaq. Yoq, olmaycaq. Rusiye hille yaqın zamanlarda bu savaşta hiç bir şey qazanmaycaq, bu savaşta ğalebesiz qalacaq ve Rusiye bütün Ukraina topraqlarından kendi askerlerini çıqarıp alacaq, mecbur olacaq ve ondan soñra da da Rusiye devletiniñ başına ne qadar da ağırlıqlar kelecegini Alla bile. Alla versin da cezaları çoq olsun, sıñırsız olsun. Ebet, bunıñ içün Ukraina Silâlı quvetleriniñ de küçleşmesi ve bu cenkniñ tezden Ukrainanıñ ğalebesi ile yekünlenmesi kerek. Bu meselege daa qaytırmız, amma AGİT teşkilâtı çerçivesinde daa siyasiy mabüsler meselesini de kötergeniñizni qayd ettiñiz. Amma bilgenimizge köre, bu künge qadar qırımtatar siyasiy mabüsleriniñ azat etilmesi meselesinde Avropa degil de, daa çoq Türkiye rol oynadı ve siz Viyanağa Türkiyeden keldiñiz. Türkiyede, Antaliyada ötkerilgen diplomatik forumda da iştirak ettiñiz ve menim bilgenime köre, farqlı yerlerde Türkiyede siyasiy mabüslerniñ azat etilmesi meselesi köterildi. Ne kibi cevaplar sizge berildi? Bu mesele etrafında da seyircilerimiznen paylaşa bilesiñizmi malümatlarnen? Şimdi burada çoq uzatmam. Ebet, ümütlerimiz büyük ve her bir tarafqa kimlerin nasıl böyle fırsatları var ya da potentsialları var Rusiyenen ayrıca qonuşmağa bağlantıları olğan ülkelernen biz bu mesele bu meseleni çezmek içün iç bir vaqıt böyle qonuşmalarımızı kesmemiştik ve Türkiyeniñ Rusiyenen böyle bir özel bağlantıları olğanında hepisi farqında ve burada iç bir gizli şey yoqtır. Ve siz de orada gözlemiştirsiñiz, baqmışsıñız, bu Antalya diplomasi forum toplantılarında Türkiye devlet rehberleri tarafından çeşit türlü böyle fikirler de seslendirilmişti. Ondan soñra keçken afta, bir dört-beş kün evelsi Ankaraya Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiyniñ ziyareti oldı ve eminim Qırımdaki olğan oradaki vetandaşlarımız da bu basın konferentsiyalarını baqmıştılar. Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiy Türkiye Cumhuriyetiniñ başqanına Recep Tayyip Erdoğanğa bütün orada hapiske bıraqılğan kişilerimizin cedvelini, 200 kişiden ziyade cedvellerini berdi. Ve ayrıca biz Türkiye rehberleri Rusiyenen bu insanlar azat etilmesi ve qorantalarına serbest bıraqmasına işte şu yerde Türkiyeniñ rehberlerine ricada bulundıq. Amma ne vaqıt olacaq, nasıl olacaq ve olacaqmı? Çünki Rusiyeniñ ve ayrıca Putinniñ burada baqıntışları açıq böyle şekilde. Olar Qırımğa keldiği vaqıt böyle añlaşmaları iç qonuşmağa böyle çekineler. İşte, amma ümütlerimiz var. O sebepten Avropa ülkelerinde bunı, bu meseleni. muzakere etmekteyiz er vaqıt. Ayrıca Türkiye Cumhuriyetinen. Amma mesele, açıqtan söylesem, ve bunı vatandaşlarımız da yahşı köreler, çezilmey soñki seneleri. Men bazılarınıñ ana-babalarınen ya da qorantalarında endi yetişmiş balalarnen er vaqıt bağdayım, qonuşuyıq, laf eteyik. Ve bazılarınıñ böyle çeşit türlü fikirlerini de söyledikleri vaqıt olarğa diqqatnen böyle olarnıñ etrafında çalışıyıq. Amma Rusiye şu yerde işte böyle taymamaq şekilde kendisini alıp bara ve añlaşıldı ne sebepten. Rusiye kendisini böyle bir qaviy, quvetli bir devlet kibi köstermege tırışa ve maña köre bu bizim kişilerimizi böyle bir eger Rusiye içün böyle bir çoq böyle zor zaman kelse, o vaqıt oları bazarlıqqa çıqarmağa azırlana kibi maña böyle körüne. Ya mına Türkiye meselesini devam etecek olsaq da, şunı soraycaq edim. Biz Zaman informatsion programması çerçivesinde bu aqta siznen de Antaliyada körüşken edik, laf etken edik ve atta leyha bile yaptıq, amma kene de mına bazılarını ve hususan Ukrainada keçenleri Recep Tayyip Erdogannıñ ve Hakan Fidannıñ yapqan açıqlamaları biraz açuvlandırdı desem yalan olmaz, çünki anda, demek, Ukrainanı bu añlaşmalarğa, muzakerelerge davet etme kibi teklifler seslendirilgen edi ve zaten bilesiñiz, soñki vaqıtları sadece Türkiye degil, farqlı, demek, Avropa temsilcileri de ve misal olaraq Papa Rimskiy, Roma Papasımı deyim, nasıl deyim artıq, olar bile, demek, beyaz bayraq kötermek kerek olğanı aqta açıqlamalar ve ilâhre yapalar ve bu Ukrainanı aqiqaten de çoq açuvlandıra. Mına siziñ fikiriñizce, ne içün soñki vaqıtları pek sıq bir şekilde Ukrainanı muzakere masasına oturtma çağıruvlarını biz eşitemiz ve buña nasıl baqmaq kerek? Şimdi bunı men böyle kendime böyle añlatam ve kerçekten de şimdiki söyleycegime biraz eminim. Men böyle düşünem. Rusiyeniñ daa cenki devam etmesine potentsialı da bar. Bu açıqtan. Ve bu sebepten cenk biraz süre etebilir. Amma aynı zamanda Rusiyeniñ böyle ketişatqana çoq zorluqlar çıqa. Çoq zorluqlar çıqa, çünki böyle bir büyük bir devlet o qadar böyle her bir taraftan qapalı olğanından böyle faaliyetini alıp barması çoq zor. Ve Putin şimdi bir taraftan dersin ki, kendisini böyle çoq emin olğanı kibi köstere ve her kün qonuştığı vaqıt işte öyle yapacaq, böyle yapacaq. Amma aynı zamanda Rusiye içün de ne qadar tezce añlaşmalar kelse, ne qadar tezce bu cenkni, ateşni toqtatmasına yeni bir fırsatlar olsa, Rusiye içün bu da çoq kerekli şimdi, keregi var Rusiye içün. Ve Rusiye bu, bu, bunı bu böyle bir işte durumğa ketirmesi içün etrafını her bir tarafta kendisiniñ çarelerine, fırsatlarına köre işte bu añlaşma ya da barış meselesini her bir tarafta kendisine böyle bir çalıştıracaq da demem de, amma onı diñleycek kişilernen ayrıca böyle dialoglar alıp bara ve Ukrainaya her bir taraftan yeter endi, yeter endi, işte ateşi toqtatmaq içün, insanları öldürmemek içün bir masanıñ etrafında oturıñız, añlaşma imzalañız, cenki toqtatıñız degen sesler soñki aftalarda ya da aylarda çoqlaştı. Söylediğiniz gibi işte o taraftan, bu taraftan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşqanı da kendi çıqışlarında dedi ki, dedi, biz Ukrainanıñ topraq bütünlüğini tanıyıq. Diyeceğim, Qırım Ukraina olğanı biz eminmiz, dedi Erdoğan. Amma dedi, bu meseleleri bir tarafta qaldırayıq şimdi, ekinci tarafta ateş kesmesini qonuşayıq ve ateş kesilsin, insanlar öldürilmesin. Soñ masanıñ etrafında keleceğini işte devamlı qonuşmız ve ille bir barış añlaşmaya kelirsiñiz deyip, böyle bir fikirni añlattı. Amma Ukraina Cumhurbaşqanı, maña köre, çoq haqlı bir cevapnı berdi. Dedi ki, ola bilir, amma ruslar kendi askerlerini bizim toprağımızdan çıqarsınlar. Ruslar bu barışqa azır degiller. O sebepten Ukrainanıñ pozisyonı bütün dünya tarafından Ukrainanen birlikte ve diger ülkeler işte bu barış forumına, barış toplantısına kelsinler, cenk nasıl toqtatacağınıñ formulasını qabul etsinler ve o zaman Rusiyeniñ temsilcileri, kimler bu cenkni toqtatmağa isteyler ve razılar, olar kelsinler. Putin bu cenkni toqtatmağa ne niyeti var, ne istegi var, ne hiç bir vaqıt bunı yapmaycaq. Ve şimdi Rusiye işte bu yalandan barışqa çağıruvnı, çağıruvğa çoq insanları qoşa. Bu insanlar da, men öyle körem, misal içün, men burada siyasetçi olaraq şimdi qonuşam, şimdi, misal içün, Türkiye Cumhurbaşqanı Putin telefon açtı ya da başqa bir şekilde dedi ki, biz barış isteyik. Sen bunı bir seslendirse, neden seslendirmesin sayın Cumhurbaşqanımız? Seslendirdi, amma şu arada Ukrainanıñ pozisyonunu diñledi. Ve dedi ki, elbette, dedi, siziñ işiñiz, dedi. İşte burada bunı böyle añlamaya kerek. Rusiye şimdi dünyanı qarıştırıp, Ukrainanı bu masa etrafında oturtmağa daa çoq çeşit türlü çalışmalar yapacaq. Biz daa bilmeyim neler köre bilirik. Amma dünya şimdi öyle bir fikire keldi ki, bu cenkin soñu rus askerleri Ukraina sıñırlarından çetke çıqacaqlar. Çıqmayınca cenk toqtamacaq. Putin bunı yahşı bile ve yahşı añlay. Ve o sebepten şimdi tezge yalandanmı, basqındanmı, mecburdenmi işte bu añlaşma yollarına Ukrainanı böyle bir çıqarmağa tırışa. Amma bunı becermeycek. Çünki deyim ki, endi birisi aldanmaycaq. Birisi aldanmaycaq. Çünki Rusiye er vaqıt kendisine barış sorayıp, ille soñuna gene de yeni cenk başlay. Barış var edi. Barış var edi 2014 seneden önce. 2013 sene cenk yoq edi. 2012'sinde de yoq edi. 2009'da da yoq edi. Amma 2008'de Rusiye Gürcistan'a qarşı cenk başlamıştı. O vaqıt işte dünya dedi ki, toqtayıq, barış olsun. Hem toqtadılar o vaqıt. Amma ne oldu? Rusiye azırlandı, azırlandı, daha çoq güçlendi, Ukrainaya qarşı başlandı. Şimdi kene de barış, bunu dünya o qadar añladı ki, şimdi tamam endi barış olsun deyip de hepsi böyle bir diyalog yolu arasalar, Rusiye gene de güçlenecek, yarın bir gün belki bu Baltika devletlerine qarşı cenk başlayacaq. Ya belki de Poloniyaya qarşı, belki de Türkiye'ye qarşı kendi gemilerini yollayacaq. Rusiye şimdi hiç bir taraftan böyle işanç, inanış yoq. Ve bu cenkin neticesi budur. Rusiye'ye dünyada inanç yoqtur ve bu sebepten Rusiyeni bu cenkten diyalognen degil de mecburi, mecburiyetnen bu cenkni bitirmege dünya devam etecek ve onı becerecek. Ümüt etemiz, amma bilesiz, aqiqaten de siziñ de degeñiz kibi Rusiye elinden kelgence şimdi bu cenkni sozmağa tırışa, ya muzakere masasına oturtmağa, ya da bu gluhiy kut, yani iç kimseniñ çıqamaycağı bir köşege ketirmege istey ve tırışa bunıñ içün bu cenkni ve hususan Amerika Birleşken Devletlerinde ötkerilecek seçimlerge qadar bunı yapmağa tırışa, çünki Rusiyeniñ. ümüdi, bu anda Donald Trumpnıñ seçimler neticesinde prezident olmasıdır. Mına şimdi malüm olğanı üzre, artıq praymerislerge köre Joseph Biden, bizimkileri Cafer ağa dey oña, ve demek Donald Trump, bazıları Qırımda sarıbaş dep aytalar, olar çıqacaqlar bu seçimlerge ve rus ve Donald Trumpnıñ Beyaz Evge qaytma imkânları aqiqaten de ve şansları bar. Bu er keske malüm, er kes bunı köre bugünde-bugün. Siziñ şahsen, bir siyasetçi olaraq, bunıñle alâqalı bir de bir saqıntılarıñız barmı, Donald Trumpnıñ Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti olması ve, degenine köre, men 24 kün içerisinde bu cenkni bitirerim, amma nasıl şekilde kimse bilmey ve bu sebepten qorqulılar bar. Siz nasıl tüşünesiz? Şimdi, Trump birinci bu cumhurbaşqan saylandığı vaqıt Moskovada bazıları bu şampanskiy şişelerini açıp quvanmış ediler, çünki Trump dersiñ ki, Rusiye tarafdarı ve bütün dış politika, Amerika dış politikasında Rusiyege daa çoq yaqınlaştıracaq Amerikanı. Amma aynı terste, ters oldı episi. Ve hatırlatayım, Trump zamanında Ukrainağa da az yardımlar olmadı. Şimdi, elbette, Amerikada Biden ve Trump arasında bu dava kete, saylav davası. Amerika, Amerika devlet olaraq sisteması o qadar sağlam ki, istese Trump saylansın, istese Biden qalsın, yeniden saylansın, amma Rusiye bekledikleri olmaycaq. Çünki Rusiye bekledikleri Amerika devletiniñ bu dünyadaki bütün baqışına o qadar qarşı ki, Amerika sisteması buña hiç bir vaqıt razı olmaycaq. Elbet, bazı zorluqlar ola bilir. Vaqıt nece çeşit türlü böyle, bilmeyim, farqlı davranışlar da ola bilir. Amma genel olaraq Rusiyege işte bu büyük geografiyada istediğini kendi başına yapmasına birisi oña fırsat bermeycek. Şimdi men mana 2-3 kün Avstriyada olğanım vaqıt AGİT toplantısında, baqıñız, bu toplantıda işte Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ toplantısına orada 60 dane ziyade İyetlerin temsilcileri, devletlerin iyetleri keldi ve yarısı büyükelçiler edi. Amerika Qoşma Devletleriniñ, Kanada, İngiltere, Baltika şeerlerin, Türkiye Cumhuriyetiniñ, bütün bu franslar, digerleri, İsveçiya ve qonuşmalarımızın neticesinde men kendime daa bir kere de emin oldum, şimdi Avropa ülkeleri yeni bir askeri birleşme etrafında davranıylar. Böyle NATOdan, NATO dışarında bir türlü böyle qurulış olmaycaq. Yoq, öyle degil. Amma hepisi şimdi bütün bu askeri yönelişlerine çoq diqqat eteler. Eski fabrikalarını yeniden çalıştırmaq içün çoq yatırım yapalar ya da yeni fabrikalar quralar ve askerlik ayrı-ayrı ülkelerin, devletlerin askerlikleri nasıl bir-birlerinden koordine yapacaqlarını çoq düşüneler. Deycegim, şimdi birisi böyle Rusiyege böyle qorqunen baqıp da ellerini sıqıp oturmay. Hepisi şimdi o qadar tez davrana ki, çünki Rusiye yarın bir kün bu cenki daa çoq belki de keskinleştirecegini düşünip, şimdi Rusiyeniñ, eger Rusiye bu yolğa çıqsa ve daa çoq yeni ateşler böyle açacaq kibi kendisini alıp barsa, Avropa ülkeleri bu rus ayusınıñ başını nasıl kesip çetke atmasına yollar şimdi. araylar ve maña köre bu yolunı bulunacaqlar. Tapacaqlar bu yollar. Ve fizik olaraq da şimdi Rusiyeniñ içerisine mından Rusiyege azatlıq legionları ve taburları kirgenini kördik. Tünevin alınğan malümatlarğa köre, Kursk ve Belgorod vilâyetlerine anda askerler kirgen ve atta bir qaç küçük qasabanı bile zapt etkenler. Bugün alınğan malümatlarğa köre, olarnıñ liderlerinden biri, yani Legion Svobody Rossii degen liderlerinden biri, Sanki dersiñ endi Moskovağa ketecekmiz degen açıqlamalar yapalar. Refat ağa, siziñ fikiriñizce, bunıñ, bu areketlerde bir can barmı ya da bu sadece böyle imidj darbesi şimdilik Putin rejimine qarşı? Üç-dört daqqamız bar. Biz şimdi burada böyle devamlı çalışqanımız ve işbirlik yapqanımız bizim çeçen dostlarımız, inguş dostlarımız, çerkez dostlarımız ve inşalla başqırt ve Tatarstan, tatarlar bu qurulışlar da daa aktiv çalışmağa başlarlar. Men şimdi cenkniñ soñunda Rusiyeniñ sıñırları nasıl yeniden olacağını söylemeye olmam. Çoq faktorlar bar burada. Amma bilem ki, çeçen halqı, inguş halqı, çerkez halqı ve bazı diger halqlar Rusiye bu cenkte işte zayıflengenini çoq büyük ümütlernen bekleyler ve buña çalışalar. Ve men bularğa çoq ümüt etem. Ve amma rusların toplumından da Moskova rejimine qarşı cenk alıp da Moskovanı yeni böyle demokrasi şartlarınen tiklecek kişiler peyda olsalar, elbet olarğa da qol tutarıq. Bu cenkin soñunda, eminim, Rusiye bugündeki sıñırlarında iç qalmacaq, saqlanmacaq ve bizim içün bu büyük bir şans. Taqip etecekmiz, ümüt etemiz, öyle de olur. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınımızda, Alla qısmet etse, körüşkence. Teşekkürler. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Biz ise eki-üç daqiqa yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindemiz, amma aqaten de Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnıñ da aytqanına köre, bu cenk neticesinde, aynen Sovetler Birligi vaqtında nasıl olğanı kibi, Rusiyeniñ dağılma ihtimalı çoq yüksek olğanını bugünde-bugün köremiz. Ve malüm olğanı üzre, Ukraina Yuqarı Şurası Rusiye çerçivesinde bulunmağa devam etken halqlarınıñ desteklenmesi meselesinde farqlı böyle qararlar qabul ete, bu, misal olaraq, inguş halqınıñ özüniñ aqibetini belirlemege aqqı olğanına dair ve özüniñ serbestlik aqqı olğanına dair böyle qanunnı, qararnı keçenleri Ukraina Yuqarı Şurası qabul etken edi. Şimdi Refat ağanıñ aytqanı da kibi, başqurt, demek, milletiniñ, soñra diger Rusiye çerçivesinde özüniñ özgürliginden marum qalğan milletlerniñ, çeçenlerniñ ve ilâhre, serbestligi ve özüniñ istiqlâlini ilân etme niyetleri ile alâqalı qararlar qabul etile. Çünki, malüm olğanı üzre, aqaten de, sayğılı arqadaşlar, Rusiye kendi topraqları çerçivesinde bir çoq milletlerni, bir çoq halqlarnı dail etip, olarnıñ aqiqiy istiqlâlini, aqiqiy bağımsızlığını elinden alğan vaziyette. Ne qadar olarğa sözde cumhuriyetler berip, özüniñ mustaqilligini vade etse de, vaqıt keçkence Rusiye bu sözde mustaqil cumhuriyetlerden bütün imkânlarını, bütün olarnıñ resurslarını, qaynaqlarını çekip aldı, almağa da devam ete. Ve böyle devletler sırasında, böyle sözde cumhuriyetler, mustaqil cumhuriyetler sırasında bu Başkortostan bar, bu Tatarstan bar ve daa bir çoq diger halqlar ve milletler. 91 seneleri Sovetler Birligi dağılğanı vaqıt bu cumhuriyetlerge mustaqillik vade etken edi Rusiye, bilgeniñizge köre, em başqortlarğa, em tatarlarğa. Amma şimdi öyle bir vaziyetke kelip çıqtılar ki, başqortlar kendi topraqlarında, kendi cumhuriyetlerinde, kendi ana tilinde laf etmege ve ana tilinde imtianlar bermege imkânları yoqtır. Aynı şekilde de Tataristanda da Qırım. Qırım tatar tiliniñ mecburiy olması qanunı da tamamen lâğu etildi ve bu tilni ögrenmek mecburiy olmağanı qararı berildi. Bu da bir taraftan assimilâtsiya politikasınıñ bir parçasıdır, sayğılı arqadaşlar, ve bunı biz bugünde-bugün, ne yazıq ki, Rusiye çerçivesinde köremiz ve bu sebepten Ukraina dey ki, bu halqlar, bu milletler özüniñ kerçek mustaqilligine saip olmalı ve bunıñ içün çalışa. Nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre.